berjumpa dengan tim Airborne Magnetic Pusat Survei Geologi. Hari ini saya akan memperbaiki peralatan survei untuk digunakan di Lembar Padang. Ini ada satu buah GPS yang mati total, dan ini juga ada alat magnetometer. Ini alat ukurnya, alat ukur apometer, dan ini juga magnetometer yang akan saya coba perbaiki. Ini alat magnetometer, dan kebetulan ada dua alat magnetometer yang rusak dan dua juga yang bagus bisa dipergunakan untuk survei. Ini alat magnetometer yang rusak 277571 dan 277572. Nah, kebetulan alat magnetometer yang bisa kita operasikan yang ini dan juga yang ini. Nah, alat magnetometer ini yang salah satunya rusak mati total, dan ini adalah alat magnetometer yang baterai internalnya tidak bisa menyimpan data, dan kebetulan dua-duanya ini menggunakan baterai manual, baterai biasa. Dan kalau yang bagus ini yang bisa kita pakai ini menggunakan baterai charger. Nah, seperti ini adalah menggunakan baterai manual, baterai biasa ya. Oke, kita akan coba memperbaiki dulu GPS. Oke, kita nyalain dulu ininya, soldernya. Oke, solder sudah kita nyalakan, kita tunggu sampai panas dulu. Nah, ini alat GPS ini mati totalnya karena baterainya tidak bisa tersambung nih ke ini, tidak nyambung. Dan kita ketahui ada ini tidak bisa menyala karena mungkin kemungkinan ini ada krosi ini, krosi di ini bisa kita lihat nih. Ini ada yang hitam ini nih, yang hitam di sini, yang ini nih. Kita coba perbaiki. Kita semprot dulu, kita bersihkan pakai ini, dan kita sikat. Oke.
tipe ini ya, GPS map 76 CSX. Nempel. Oke, kita buka lagi. Kita periksa tegangannya.
nggak bisa dibenerin karena ada apa, nggak bisa nyambung antara baterainya ke keypadnya. Kayaknya harus diganti ini. Nanti coba kita cari di Tokopedia atau apa gitu, spare part untuk GPS nya. Sebentar kita cabut dulu aja daripada konslet nanti. Kalau di komputer sih udah jalan nih, tanpa baterai udah bisa jalan, cuman karena keperluan untuk nanti di lapangan kan nggak bisa kalau tanpa. Oke, kita pasang-pasang aja baut-bautnya. Ini bisa kita lihat pada saat kita connect ke komputer, pada saat kita connect ke komputer sebenarnya bisa jalan, cuman karena apa, si baterainya itu tidak nyambung karena si itunya udah korosi dan tidak bisa di ini, makanya baterai tidak bisa tersambung dengan alat. Dan setelah kita coba juga untuk ditarik juga artinya tidak bisa nyambung juga, mungkin kemungkinan ada yang putus di dalamnya, dan kemungkinan putus di dalam PCB tersebut saya tidak bisa memperbaiki karena terdiri dari 2 atau 3 lapisan PCB tersebut.